Alabashpa Katisho, himno número 305, ta Jesucristo man ucha shawinishka ta alabashonche. Himno número 305, ta Alabashpa Katisho Tokikon. Amén. Jesucristo man ucha shamui, kishpichinga papai shuyaku, kanda kuyashpa kayahumi. Jesús din kaya ka mga masuyanggi kunandami chas kinakanggi uchayuk shamuy ni kang Jesús pagmachayak pikam jaki syungguta pay kusiching uchayuk shamuy ning shamuy kuya Jesús ning kaya ka mga masuyanggi kunandami chas kinakanggi uchayuk shamuy ning pay pagsimita kasui causas pajata pai mangshamui wanyus kahipa na ushangi Dios manchayanga pa shamuy huya Jesús ning kaya ka mga masuyanggi uchayuk shamuy ning. Seishina galabashpa katishkanchi, Dios bendicia chon tukikunatay.